Saluton miaj karaj amikoj, ĉi tiu estas unu el 33 filmetoj en 33 lingvoj, kiujn mi faris per mi mem, uzante nur maŝintradukilojn, sen ajna helpo de aliaj homoj. Antaŭ 13 jaroj mi konis nur 3 lingvojn: rusan, anglan kaj ukrainan. Tiam mi komencis disvolvi mian propran metodon por lerni fremdajn lingvojn, kiun mi nomas Dobrolin. Hodiaŭ mi povas aŭskulti aŭdlibrojn, prelegojn, novaĵojn kaj rigardi babilajn spektaklojn kaj dokumentaĵojn en pli ol 20 lingvoj. Mi bezonis 15 jarojn por lerni aŭskulti mian unuan fremdan lingvon, la anglan. Uzante mian metodon en ĝia nuna formo, mi povas post 3 monatoj lerni lingvon kiel la germanan, frankan aŭ hispanan, de nulo ĝis la nivelo de aŭskultado de simplaj aŭdlibroj aŭ novaĵoj. En miaj estontaj filmetoj mi parolos pri la praktika apliko de miaj ideoj, sed ĉi tie mi volas doni al vi ĝeneralan superrigardon pri kiel mia metodo diferencas de aliaj. La plej grava celo en lernado de lingvoj estas aŭskultanta kompreno. Tuj kiam vi lernis fari ĝin, eĉ post kiam vi formale ĉesas lerni la lingvon, vi ankoraŭ povas aŭskulti ĝin en via libera tempo kun MP3 ludanto aŭ rigardi interretajn filmetojn. Tiel vi ne nur ne forgesos la lingvon, vi daŭros plibonigos ĝin, se vi aŭskultos aŭ rigardos iun interesan. Se vi volas lerni aŭskulti, vi devas scii dekojn da miloj da vortoj. Neniu speciala lertaĵo por aŭskultado helpos, se vi ne scias sufiĉajn vortojn. Sed lerni ilin ne estas tiel malfacile, kiel multaj homoj pensas. Aliaj metodoj de lernado elektas kelkajn centojn da vortoj kaj poluras ilin al perfekteco, ignorante ĉion alian. Aŭ asertas ke vortoj falos en vian memoron per si mem, de pasive legado aŭ aŭskultado, eĉ se vi ne provos studi ilin por celo. Mia ideo estas trovi la oran mezon inter tiuj ekstremoj. Vi devas studi vortojn, sed vi devas fari ĝin efike. Vi devas lerni ilin sufiĉe bone por aŭskulti, sed vi ne povas permesi al vi la lukson perdi tro multe da tempo pri ĉiu vorto. Kiam vi ne povas kompreni la parolitan lingvon, ekzistas du eblaj kialoj. Ĉu via vorto-trezoro estas tro malgranda, aŭ via aŭskultanta sperto ne sufiĉas. En la unua kazo, vi devas legi kaj lerni pli da vortoj. En la dua, vi devas aŭskulti pli. Por distingi unu kazon de la alia, mi inventis parametro, kiun mi nomis vopono, vortoj por nekonata, kiu bazas en la procento de nekonataj vortoj en la teksto. Komence lerni lingvon, mia vopono kutime estas inter 2 kaj 5. Kiam ĝi atingas nivelon inter 50 kaj 70, mi komencas aŭskulti miajn unuajn tekstojn. Vopono ankaŭ tenas min motivita, ĉar en iu momento mi povas kontroli, ĉu mi progresas en mia lernado. Komence, mi ne aŭskultas ion krom kantoj kaj vortoj de parolantaj vortaroj. Mi ne faras aŭskultantajn ekzercojn, ne aŭskultas simpligitajn tekstojn, ne aŭskultas kiam mi legas kaj ne faras aliajn lertaĵojn. Se mi ne scias sufiĉe da vortoj, tiam tiuj lertaĵoj ne helpos. Kaj se mi scias sufiĉe da vortoj, tiam mi ne bezonas lertaĵojn kaj ne volas malŝpari tempon sur ili. La sola escepto al tio estis paroj de frazoj en 2 lingvoj. Sed eĉ ĉi tio ne necesas, kaj mi nur aŭskultis ilin en iuj el miaj lingvoj. Enuigaj informoj estas multe pli malfacile memori. La ŝlosilo al mia metodo estas legi verajn interesajn tekstojn kaj lerni vortojn de ili. La tekstoj povas esti io ajn vi volas: libroj, gazetoj, kantoj, sciencaj dokumentoj, eĉ sociaj komunikiloj, ĉio kio interesas vin persone. Por mia lernado, mi uzis ĉion inkludante filmajn subtekstojn, literaturajn verkojn, ĵurnalojn, afiŝojn en sociaj retoj kaj tiel plu. Kaj eĉ hodiaŭ, se vi skribos al mi komenton, mi skribos kaj lernos ĉiujn vortojn, kiujn vi uzas kaj kiuj estas novaj por mi. Ju pli interesaj tekstoj, la pli bone vi memoros la vortojn, kiujn vi lernas de ili. Ankaŭ, se vi legos pri la temojn, kiujn vi trovos interesaj, vi ricevos vortojn, kiuj estas gravaj al viaj interesoj. Post kiam mi skribas la novajn vortojn, mi uzas miajn proprajn parkerigajn teknikojn por studi tiujn vortojn dum la venontaj kelkaj tagoj. Ĉi tio estas la ŝlosila parto de mia metodo, kaj mi rakontos al vi ĉiujn detalojn en miaj postaj videoj, post kiam mi klarigos la ĝeneralan filozofion de mia metodo. Mi ne enmemorigas listojn de koloroj, nombroj, monatoj, eĉ alfabetoj. Mi studas tablojn kaj listojn nur kiam mi vere bezonas ilin aŭ kiam mi volas organizi kaj plibonigi la scion, kiun mi jam ricevis de legado.
Mi ne faras skribajn ekzercojn el lernolibroj. Mi skribas verajn leterojn, komentojn kaj mesaĝojn en sociaj retoj, uzante interretajn tradukistojn, gramatikajn regulojn kaj mian propran sperton, kiun mi akiris de legado kaj aŭskultado. Mi kutime ne studas gramatikajn regulojn ĉe la komenco. Maksimume, mi povas legi malgrandan libreton aŭ enkondukajn artikolojn interrete. Antaŭ ol vi akiras sufiĉe da sperto kun la lingvo, gramatiko por vi estos enuiga, malfacile memori kaj vin ekstreme senkuraĝigos. Mi serioze studas gramatikon nur kiam mi konas preskaŭ ĉiuj vortoj en la ekzemploj en la gramatikaj libroj. Se mi ne povas trovi sufiĉe bonan gramatikan libron, mi uzas tekstlibrojn. Mi ankaŭ kutime faras ĝin en posta etapo de mia lernado, kiam mi jam konas la plej multajn vortojn en ili, tiel ke mi rapide povas legi la simpligitajn tekstojn, dialogojn kaj ekzemplojn kaj koncentriĝas en la gramatikaj reguloj. Mi ne lernas vortojn el kartoj, notlibroj aŭ listoj de komunaj vortoj. Ĉiuj vortoj, kiun mi bezonas scii, povas esti enmemoritaj kaj konservataj en memoro per legado aŭ aŭskultado de reale interesaj informoj. Mi ne konservas listojn de vortoj, kiujn mi iam skribis kaj studis. Se mi komprenas la signifon de vorto dum legado, tiam per difino mi scias ĝin. Se mi ne komprenas la signifon de vorto, mi ne scias ĝin, eĉ se mi ofte studis ĝin. En ĉi tiu kazo, mi skribas ĝin kaj studas ĝin denove. Homoj ofte imagas, ke la vorto, sur kiu ili iam pasis tempon, ŝuldas al ili ion por siaj penoj, kaj eĉ se ili forgesis ĝin, ili neniam devus provi lerni ĝin denove. Ĉi tiu sinteno estas tre malĝusta, ĉar kelkaj vortoj, ofte tre gravaj vortoj, kiel pronomoj kaj prepozicioj, devas esti enmemorigitaj multajn fojojn. Mi ne lernas dialogojn. En realaj konversacioj, via kapablo kompreni aliajn homojn kaj improvizi, sur bazo de havado de ampleksa vortotrezoro, estas pli grava ol la kapablo paroli en perfekta enmemorigitaj frazoj. Homoj, kiuj parolos kun vi, ne legis la dialogojn de via lernolibro kaj ne respondos al vi, kiel vi atendas. Mi neniam parolis kun iu ajn en la plej multaj el miaj lingvoj, ĉar mi neniam bezonis fari ĝin. Sed mi regule uzas ĉiujn miajn lingvojn por legi kaj aŭskulti, pligante mian vortotrezoron. Kaj se mi bezonas paroli ilin, mi facile lernos frazojn kaj vortojn, kiujn mi bezonas por miaj unuaj konversacioj. Gravas, ke mi komprenos, kion homoj diras al mi, kaj ke mi havas sufiĉan pasivan vortprovizon, kiu fariĝos aktiva, se mi komencos uzi ĝin. Plej multaj metodoj ne taŭgos por ĉiuj stadioj de lingvolernado. Post legi lernolibron aŭ kompletigi kurson en la lernejo, homoj ofte ne scias kion fari poste. Per mia metodo, vi povas lerni lingvon de nulo al iu ajn nivelo kiun vi volas. Eĉ legante librojn en mia denaska lingvo, mi skribas kaj enmemorigos vortojn per mia metodo. Por uzi mian metodon, vi ne bezonas elspezi monon, krom aĉetado de plumo kaj papero. Vi povas legi senpagajn tekstojn, aŭskulti kantojn kaj uzi vortarojn en interreto. Ofte ĉi tio multe pli oportuna kaj utila ol multekostaj paperaj lernolibroj kaj vortaroj. Vi ne bezonas instruistojn aŭ specialajn reteĵojn por uzi mian metodon. Ili estas nur malŝparado de tempo kaj mono. Se vi volas konduki vian lingvon al perfekteco, vi povas peti denaskan parolanton kritiki vin, kiel mi faras en miaj videoj. En ajna kazo, en gramatikaj libroj kaj lernolibroj, vi povas legi ĉiujn informoj pri la lingvo kiun vi bezonas. Kaj enmemorigi vortojn, aŭskulti kaj kutimiĝanti al la lingvon estas io kiun vi ĉiam devas fari per vi mem. Estas simple neeble instrui ĝin. En miaj sekvaj videoj mi klarigos ĉiun ĉi tiun ideon en detalo. Mi parolos pri la ĝenerala filozofio kaj individuaj teknikoj de mia metodo. Dankon pro aŭskultado, bonvolu aboni al mia kanalo kaj skribi viajn komentojn.